İşğal etilgen Qırımda Keriç boğazındaki köpürniñ demiryol kemeriniñ quruvı başlandı. Qurucılar onı yalıdama tiremelerge yükledi. Bunı coşqunlıqnen Rusiye matbuat vastaları bildire. Avgustnıñ 28-inden işğalciler Keriç boğazında gemilerniñ qatnavını 72 saatke yasaqladı. Bu sıñırlavlar deñiz aqqı boyunca BMT beyannamesine ters kele, deyler vaqtınca işğal etilgen territoriyalarnıñ meselelerinden Ukraina nazirliginde. İşğalcilerniñ qurğan köprü Ukraina Saq limanlarını okean gemilerinden keser. Gemilerniñ ölçülerine ait yañı talaplarğa keçken sene Mariupol limanına kirgen 144 gemi uymaycaq. Gemilerniñ umumiy miqdarından 23 faizdir. Bunıñ ile limannıñ yoq qayta işlevleriniñ 43 faizi Panamaxlarnıñ payına kele. Вона порушує е, всі можливі Rusiye bütün halqara senetlerini boza. BMT beyannamesinden başlap deñiz aqqı boyunca beyannamege qadar Rusiye Federatsiyasınıñ bu qararında yañı bir şey körmeyim. Çünki bu halqara uquqqa riayet etmegen ve onı qaba sürette bozğan tecavuz memleketniñ areketidir. Menimce ilk evelâ Rusiyege basqı alâqasını tar etmek kerekmiz. Keriç boğazınıñ qapatılmasına ait bütün delillerni toplap halqara mahkemeler içün uquqiy negizni teşkil etmelimiz.